Adong dope sidohononmu ma? Nga? Ago? Mauliate, songon na bodari tauduti ma amang. Sian damang siangkangan ma ra, annon muse amang siampudan. Mama dok ho ma sangkababa ma. Olo. O i do. Amang siangkangan dohot siampudan sahali jongjong. Dohot hita ianakhonna. O, jongjong ma hamu amang. Tong baru dong mangatur ni. I do amang pangantin. Asa baju bor dohonon, punguanta pargonsi. Asa hudok jolo hatangku, bornginku na saur matua on. I do anggi lima na saur matua, i ari na uli, i ari na denggan on. Nunga sangap pe inang hatongan jabu na marsahat na tia sigom na sahali. Buat na bidang, hulahula na godang on. Anggiat ma hana kejualan ni anak. Mamasu ma sahalam, margonggom hu sude, angka sude, angka na kita pernah hana kejualan. Asa dohonon ma inang, hata ni situatua. Jabu na tanda-tanda ma inang. Gonggom ma sude. Tung badanta i papadao-dao. Sai tang ma tondi ma. Emma tutu raja nami. Ma taragit senna. Malam na ma tioto. Indah, indah, oi. Sudah bang ima, oi. Saya dia tahu. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Udah, udah. Ya, aduh. Tadi ya, no, cara kita. Orang ma tioto. Bocah, udah, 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 udah. Andorang so hupasahat mangkatai tu hami. Gabe, gabe, Bang. Baen, baen. Gabe, Bang. I do tutu di hita angka na marhahamaranggi. Mauliate ma jumolo didok hami tu hamu hahamuna. Tu maguang di hita. Di rohamu. Ro do hami, ro do hamu, ima songon na manari, songon angka ngolu on. Ndang na halak hami marhaluhon dohot do hamu angka nami. Jadi on pe tu subuhi balas hami. Siala pambahenmuna tu hami. Isurung hamu do na borngin, mulak ni ari dohot dinginna. Sai anggiat ma dilehon Amanta Debata di hamu. Annon tu joloan ni ari on. Tu subuhi dibalas hami sara pambahen nami. Sai anggiat ma Amanta Debata na mamatua-matua tu hamu sude. Tarsongon i ma jo. Mandok parugasan. Jadi on pe di boru nami. Ya, mauliate ma hela. Dohot boru nami. Huboto tangkas do hela dohot boru denggan ni ibaen hamuna tu dahahang on. Na saleleng on. Songon i na huangka. Isara molo hupikiri hami denggan di palilungmu. Sai anggiat ma tambai hamu muse tu ari angka na mangihut. Sai lagu dari hamu bapanta on da. Ba parrohahon hamu na on. Jadi molo tung dao pe hamu, boi do dohot molo di rohamu do. Dalanna sai do songon i. Adong do hata. Abo ha bapa. Unang pola gancang pikiri hamu da. Inna hamu. Jadi on pe, nunga na saleleng on, huboto tangkas do. Sangap do ibaen hamu hami angka bapam. Jadi on pe, songon adong dope hu, songon borungku. Na ndang dapot dope dililiti andorna. Anggiat ma marhite-hite ulaon on. Sai anggiat ma Amanta Debata na hami marbinege, asa dilean sangkap ni roha ni angka na borungku dohot helangku on. Songon i adong dope sada nai muse, ndang adong dope pola mata ni bulan dope adong. Anggo mata ni ari ndang adong dope. Anggiat ma hami tu joloan ni ari on, sai martangi marbinege ma Amanta Debata. Dilean angka. Songon dok ni natuatua ma dohononku, iga ni sidung galang ma na parbuluan, Tarida ma di jalahan, sai dapot ma di. Iya, ma itu. Jadi oke, Bang, Gorong Muda itu. Baen ma. Bahasanya Bang Gorong Muda itu. Guru-guru anon, 10 halak. Hami, guru nami, sartongan i ma hata guru-guru. Jadi baen ma do somba muse, somba-somba hu angka mana sai, di hami, somba-somba. Wah, marsitambana ma? Ah, boi do marsitambana. Sada tortor. Au, holan mandokkon tu inang do selamat jalan. 5 juta. Inang, inang na burju. Selamat jalan ke rumah Bapa yang di sorga. Mudah-mudahan Yesus menyambutmu di pintu Jerusalem. Aku yakin, inang, ho tu sorga do. Na denggan do pangalahom saleleng on tu hami angka anakkonmu, da inang. Selamat jalan ma di ho, inang. Jadi pendoalah bagi anak-anakmu kami semua na tinggal di berserakan na di dunia fana on. I ma da inang, selamat jalan ma di ho, mangkorasi ma ho di hami, sude angka pinomparmu, songon i ma. Ba, marsitamba do beta. Nga, pagi do ma gondang nami. Pagi do ma gondang na ho mata pargosita. Baik, kita pinta-pinta ini tu toto. Udah itu, amang, foto sini. Asa i, diuduti hami angka anggi nami, si Otang, angka na mani Otang. Jadi, asa i boru nami pe, asa i uduti nami. Baen ma. Memang kenceng-kenceng, bertong lagi. Asik. Jadi ala naung singkop sian damang na tolu, sahat ma i ompung na onom, sahat ma hu na lima nai ate. Manang tor sahat hu Sembuda, hu pomparan ni Ompu Halba. Oh, olo. Mulai ompung si nomor 2 sampe hu Sembuda. Taruh mata ta. Nama do mena. Jadi mauliate ma tutu di hita na mardongan tubu di bona pasogit on. Di hamu angka hahadoli nami na di bona pasogit on, las rohangku. Asal adong ulaon di ruma bolon on, hadir hita sasudena. Mauliate ma di hamu. Molo hami di tano parserakan, na lobi hurang amang molo ro hami tu bona pasogit on marpanganju ma hamu. Songon i ma sian hita na mardongan tubu. Di hita pinompar ni ompung na lima nai nama sian si nomor 2. Amangboru nami, boru Siabolonan. Ro jo amangboru. Hita pinompar ni ompung, ha? Di hita pinompar ni ompung na onom, au ma si nomor dua. Satongkin jo, Ompung, asa ipatiar jo. Olo. Amangboru nami boru Sihabolonan. Buat hamu jo, Amangboru. Idi do, Amangboru. Boru Sihabolonan. Butuh nama sisi. Au na sedia udah. Jama masuk kori. Silar lari ini. Tidak pernah dia kamu buat lagi. Nunga be, Ompung. Uduti Ompung ma muse. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di amang. Panjang ma tutu umur ni amang. Asa adong mangajar-ajari hami sude angka pinomparmon. Songon i ma molo tu amang dohot di angka anakkon nami na di tano parserahan i pe nang boru nami, mauliate ma di hamu. Boi dibaen hamu hami angka natuatuamuna jagar. Tamba maju, ndang songon na jolo i. Jadi mauliate ma di Tuhan. Songon di angkang nami, angkang na burju, ndang saut cita-citami. Alai ulahonon nami di angkangku, ingkon baenonta do songon on nimmu pesanmu tu hami, dokkon tu anakkonta i nimmu angkang, mangkorasi sahalam. Lean di hami roha dame asa mardame hami. Siboan dame do ho di keluarga nami, na pos do roha nami, ingkon boanonmu do hami di bagasan dame, asa mardame hami angkangku na burju. Sude pangidoanmi nunga be hudok tu anakkonta na bodari. Las ma roham mandapothon Tuhanta, sai di siamun ni Tuhan i ma ho angkang, tinggal ma hami. Lean ma di hami hasehaton. Apalagi di au do ba. Asa boi sehat tongkin nai, asa boi mamereng-mereng angka pinomparta on. Jadi mauliate ma di ho angkang. Selamat jalan ma di ho angkangku na burju. Selamat tinggal ma di hami saluhutna pinomparmu. Cita-citami na pinaboam tu hami ingkon sahat do baenon nami haduan. Mauliate ma. Hatangki hata tambahan. Uduti hita muse ma. Santabi, luluan, saurmatua. Na parjolo, molo sian tutur ni angka hami na mangkatai on, pomparan ni ompunta siangkangan na adong di Marabot on. Hami ma si nomor tolu, angka on marki si nomor dua. Di hamu sude angka pomparan ni ompunta Sitanggang Balang Buhit na adong di Marabot on. Molo hami amang, ndang tarbalos hami angka na uli na denggan pambahenmu tu hami Lumban Jujur on. Alai pos ma rohamu. Manang ise jolma na mangulahon angka na denggan, dapot ni ma angka na denggan. Na parjolo sidohononkon tu hamu, ala bangkon tinggal di Toba on. Imana tetap kaluar sian huta on. Molo tung adong pangalaho ni abangkon marlobi hurang tu hamu angka damang pomparan ni ompunta Sitanggang Balang Buhit na adong di Marabot on, mangido mangelek tu hamu na mangajar hami. Marsianjuanjuan hita. Hita do songon ari, hita marsogot, hita haduan. Songon i ma sahat ni hatangku di hamu sude pomparan ni ompunta Sitanggang Balang Buhit na adong di Marabot on. Songon i ma nang di hamu boru nami, lae nami. Da lae da. Nunga dipasangap hamu angkang boru on. Molo ise jolma na olo pasangaphon natuatuana, dapot ni ma na denggan. Da, pos ma rohamu. Ndang sia-sia jolma mangulahon na denggan. Jadi molo tung on ma bereng hamu ma ni on, hamu angka lae nami, marga Sihotang ma sude on. Marga Sihotang. Artina, molo marulaon pomparan ni ompunta Sitanggang Balang Buhit na di Marabot on. Da. Baen hamu tumpakmu molo so adong boi dipake hamu. Bereng hamu, ndang boi sangap angka on, anggo di hita pasangaphon on. Ibaen na riri do sude on. Maradu tinggal on angka damang on angka ulaonna. Boi dipasangaphon angka boru on. Da, songon i ma hata di borungku. Songon i ma di ho abang. On ma terakhirna ho dohot angka boru on. Boru na marrumah tangga, ndang marrumah tangga. Nung pe marujung ngolu, baru tamat ma. Ahu abang na ndang na mamodai, palis ma i. Da. Molo tung adong pe na marlobi hurang tingki hangoluan ni angka on, marsiajuajuan hita. Asa dapot da dingkan na tingkos. Ndang adong na di portibi on sempurna 100%. Ada kelebihan, ada kekurangan. Songon i ma hata di abangku da. Songon i ma ho angka boru. Molo na jolo tingki dolidoli, ahu do adikmu, adik kesayanganmu. Sahat tu na marrumah tangga. Sahali saminggu martalipon do ho tu ahu. Molo adong na ringkot ibaen roham, tong do italepon ho ahu. Tolu ari nai laho marujung ho, italepon ho do ahu. Songon i ma angka, sai mangkorasi ma salam di hami angka anggim dohot angka borunta i, pahompunta i. Molo tung adong angka na uli hurang mandophon ho tingki ngolum angka, ba unang iboan ho sahat tu surgo i non i, tinggalhon ma i. Asa sonang hami, sonang so haribu-ribuan i pudi-pudianmu. Angka da, mauliate ma. Horas ma angka, sijalan ma di ho. Songon i ma sahat ni hata na boi hupasahat. Mauliate ma, hatangki hata siampan. Uduti ma muse, amang. Uduti ma muse. Jadi, santabi ma punguan na marhabot ni roha. Na parjolo sidohononku hahanami, suang songon i ma dohot ibotonami, dohot laenami. Pas do songon hatangku sinabodari, abang, angkang, ito. Di hasarimatuaon ni inanta hita saur matua on. Tajalo ma sangap, tajalo ma tua sian Amanta Debata. Tarlumobi ma sahala ni inanta hita saur matua on. Asa boi na jumpang songon hata ni situatua, pilo-pilo madungdung, madungdung borana. Di pudi-pudian ni inanta hita saur matua on, dapot hita hasangapon, dapot hajagaron. Ni hatangku, i abang niba, angkang niba, songon i dohot ibotonami dohot laenami. On pe ba inang tua, inang tua na burju. Tong do inang tua huingot hami angka podam. Martangiang ma ho inang tua dompak Amanta Debata. Asa boi huulahon hami podam i. Asa boi nian tama hanami angka pinomparmon. Mangihuthon angka dongannami jolma. Inang tua na burju. Di tingki ngolum godang do inang tua hahurangannami. Maradophon ho. Tinggalhon ma inang tua di hasiangan on. Unang boan i ingananmu pasahathon i. Boti ma hatangku ba inang tua, selamat jalan ma ho, mangkorasi ma salam i hanami angka tinadingmu da inang tua. Selamat tinggal ma di hami. Hatangki hata tamba. Amang na molo nami. Olo. Anang ma dos pandohanami sian pomparan ni ompunta. Asa baen damang ma gondang somba. Asa somba hanami inanami si saur matua on. Baen amang, tangkas baen damang, tangkas. Nah, nah, nah. Angka boru i, minta-minta angka boru. Olo. Boha, pomparan ni ompung na lima nai, ago amang. Sahat ma muse i pomparan ni ompunta siampudan ni Siahaan, Ompu Halpa, masuk ma hamu amang. Ro ma hamu, ro ma hamu. Tatap hamu. Saotik dope umur di jolo. Ni boha? 60, tapi ndelen 40. Tenang jago i. 20 taon nai. Santabi amang na mala nami. Tor so hujalo gutang na laos sitortoron nami. Jolo hudok ma jo hatangku, hata parpudi hu da hahangon. I do tutu angkang. Na boi sidohononku, selamat jalan ma di angkang, selamat tinggal ma di hami. Atik dia adong angkang, angka i pangkataion nami di tingki ngolum, unang boan i hu ingananmu parsatongkinan i, alai tinggalhon ma di hasiangan on. Holan i ma na boi hudokkon hu angkang. Jala nang hu abang pe. Abang. Ba, sai tamba sehatna ma ho abang. Tamba hu ganjangna umurmu. Asa adong mamudamudai hami, hahaanggim, dohot songon i dohot i angka anakta. Jadi molo tung jempek pe hatangki abang, dipaganjang abang ma i roha ni abang. Jadi nang di hamu anak nami, mauliate ma hudokkon, ala boi do dibaen hamu, ala boi do dibaen hita, i ma songon hasangapon na parpudi tu dahahang on. Asi ma tutu rohana, ala nunga ibon hita marpogo ni alaman, marantaran na bidang. Anggiat hanok hu joloan ni ari, hutamba hu sehatna, tamba ma angka rejeki di hamu saluhutna, baik di anak nang di boru. Songon i dohot di angka pahompu, ba molo tor hatop ma dapot angka karejo, bolna angka na i bagasan parsikolaan, sai holan hupistarna ma hamuna. Alai di hamu ianakhon nami, ba molo tung ison pe na boi dipasahat hami, i ma songon na mangkupi tanganmu, ba las ma rohamu, songon na didokkon natuatua, otik so pala hataon, balga na so pala pujion. Molo tung songon dia pe annon na boi dipasahat hami sian anggimu siampudan, ba las ma rohamu. Songon i ma sidohononku tu anak nami. Ai on pe amang na malo nami. Baen ma gondang somba, asa husomba da hahang on. Jala baen ma gondang olopolop asa huolopi anak nami dohot parumaen nami. Tangkas baen amang, tangkas. Ganup hita ma, hita, hita. Iyo. Mauliate, mauliate. Ai huuduti pomparan ni ompung nami, ompunta ma muse pomparan ni Ompu Raja Gongga, adong ma amang. Huuduti ma muse damang. Monitorta. Asing aja ke, bro, aja ke? Rap dohot pomparan ni ompu nami, Ompu Marhadak dohot Ompu Tailalo. Adong ma hita amang. Jadi tu hita pomparan ni ompunta Ompu Raja Gongga. Sada ma hita dison. Asa rap mandok hata hita. Ai. Sa Ompu Marhadak da. Ompu Tarilalo. Nah, itu kan. Ompu Tarilalo. Oh. Ompu Tarilalo. Oh. Oh, oh. Jadi, ya itu, Mang. Nah. Chatting langsung. Memang tangguh, memang hak cipta. Jadi, mauliate ma, Mang. Toko ma hata. Masih taborak kita nuna be. Dos tahinta. Amang pargonsi nami. Pintaon nami do annon gondang sitortoran nami, mangkatai ma jo hami na marhahamaranggi hita sian na putu na. Santabi ma loloan bolon na pinarsangapan di bagasan hasaurmatuaon. Di hamu haha nami, bona ni hasuhuton, dison jongjong do hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Ulubalang Buhit. Annon tangkas do hita marsiarisan na marhahamaranggi. Dipat parjongjongta dison sian pomparan ni ompunta Ompu Raja Dolok. I ma Ompu Raja Gonggang, Ompu Marhadap, dohot Ompu Tarhilala. Ala hamu do pultak pagar ni ompunta, dison ro hami sude angka anggim. Patuduhon na sada do hita, hami saluhut. Mardok ni roha, i siala na marsirang daging dohot inanta na saur matua, ompung ni Segerado. Rap pasahathon tangiangta do hita tu Ompunta na martua Debata. Anggiat di pudipudian ni dainang Ompu Grado si saur matua on, tubu di hita sitorop ni dangkana, tubu di hita sitorop ni rantingna, tubu di hita lomak dohot bulungna. Torop ma hita pomparan ni ompunta, torop di hahana, torop di anggina, gabe dohot boruna. Abang, amang, Ompung Grado doli, bereng ma hita, bereng ma hami angka anggim. Na dohot rap dohot pangkilalaanmu taringot tu parsirangon ni pardagingon dohot dahahang boru on. Tangiang nami ma i, tangiangta ma i tu Ompunta na martua Debata. Sai jalo Amanta Debata ma tondi ni dainang on, tondi ni dahahang on, siparjambar di surgo hasonangan sisaleleng ni lelengna i. Alani i amang, hita pe saluhut angka na tinadingkonna, sai horas ma hita, sehat-sehat hita saluhut angka na tininggalhonna. Hami sian hahaanggim dohot do mariaia marolopolop patuduhon sada ni rohanta, lumobi ma na rap dohot borunta dohot anakta. Di anak nami dohot di boru nami, mauliate ma anaha, mauliate ma boru, huida hami do hasadaon ni rohamu mambaen ulaon hasangapon na parpudi tu inanta hita on. Pos do rohanta di Debata, hata ni Debata do i na mandok, manang ise na pasangaphon natorasna, martua do i jala leleng mangolu di tano Jahowa nilehon ni Debata. Didok hata ni ompunta, itaba hau toras baen tiang ni ruma. Manang ise jolma na pasangaphon natoras, dapotan do i sangap, dapotan do i tua. Sai anggiat ma tutu, tu joloan ni ari torop maribur ma hamu angka anakkon nami dohot boru nami, sai dapotmu ma angka hasangapon, hatuaon, tu joloan ni ari on. I do sidohonon nami tu hamu anak nami, parumaen dohot tu hamu boru nami dohot hela nami. Patuduhon sada ni rohanta, di hamu haha nami, dos bolon songon dungkon ni panggagan, adong do hupatupa hita, hupatupa hami, dison, songon na patuduhon sada ni rohanta, patuduhon molo didokkon on, otik na so pola hataon, godang na so pola pujion, sai maminta mamasu ma Amanta Debata, sai hunauli hunadenggan ma pangkorhon ni on laho pangkeonmuna, laho pangkeonta. Molo songon i pe annon hupasahat hami on tu hamu haha nami, molo hurang pe pandohan nami, na hurang i gogi damang, molo lobi jolo pandohan nami, lobi huros damang. Songon i ma hata nami jumolo tu hita na marhahamaranggi, lumobi ma tu hamu haha nami bona hasuhuton. Nion pe amang pomparan ni ompunta na sian